Rüyada iskambil kağıdı ya da fal bakıldığını görüyorsanız, birinin size fal baktığını görüyorsanız, falı her dinimize, kurallarımıza göre günah olduğu söyleniyor ama kalp gözüyle bakmak ayrı bir şey. Rüyada biri size söylediklerini eğer hatırlıyorsanız, rüyanız sabi ve temiz bir rüyadır. Bu görülen şeylerin her şeyini not almanız gerekiyor. Eğer birine fal baktırmaya gittiğinizi görüyorsanız, kendi içinizde ilişki yalnızlığınız, ilişkinizle alakalı yaşadığınız krizler, arada güven problemi olduğu için araştırma evreniz söz konusu olarak gözüküyor. İşiniz için fal bakılıyorsa, işle alakalı pürüz yok ama ekip arkadaşlarınızdan zarar görmek ve onlarla alakalı aranızda bir uçurum olduğu için kendinizi güvensiz hissedebilirsiniz. Eğer ki kendi işini yapan rüyasında fal baktırıyorsa, işinizin çok büyüyeceği ve güzel noktalarda ve güzel gelirler kazanacağınızı gösterir. Yani rüyada kahve falı ya da iskambil falı bakılıyorsa hatalarınızı görmek, yapmak istediğiniz planları doğru, Rabbim tarafından size sunulan inançlarınızı tekrar tamir etmeniz ve Rabbimle alakalı duygularınızda eksiklik varsa şifalandırmanız gerektiğini gösteriyor. Ama rüyada bir kız çocuğu, anne ben rüyamda biri bana fal bakıyordu diyorsanız, o çocuğun çok yaratıcı, acayip derecede başarılı bir evlat olacağı ve ileride tanınan ve ya da işiyle ilgili çok başarılı noktalar erişeceğinin uyarısını verir. Eğer anneniz rüyada bana biri fal bakıyordu evladım seni anlatıyordu diyorsanız, anne ya da evlat arasındaki boşlukların artık daha sağlam, birbirimizle olan eksiklikleri görüp birbirimizle olan bağı güçlendirmeyi temsil eder. Eğer babanız rüyamda biri bana kahve falı bakıyordu diyorsa, sizinle olan bağlar düzelip kendi kardeş ya da aile bağları ile ilgili haksızlığa uğrayacağı gösterir. Eğer evli bir çift kendisini rüyada fal baktırdığını gözüküyor, kız eşinizden şüphe ettiğinizi, yalan söylediğini, aldatılma evresi olduğunu ama ikiniz gördüğünüz için de bu çok fazla sevgi ve bu sevgiyi çok fazla yıprattığınız gözüküyor. Fazla sevilmek de iyi değil bence. Az sev, öz sev, saygılı sev diyorum. Sevgiyle kalın.